E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. I oyente bo nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i naturalmente pa boso famianan. Awe diesun di juli 2024 nos programa numer dos seis ocho Un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Huntu ku abo e era nobo mester ta, pasobra huntu nos por edifiká e pais aki, huntu nos por drecha e pais aki, huntu nos por eliminá tur kos malu for di e pais aki. Ta p'esei nos ta papiando riba un era nobo diferente for di loke nos nos a pasa den, pa huntu nos drecha bai dilanti ku e pais ku yama Kòrsou ku ta di nos. Di nos e ta. Mesora nos a kuminsá ku e saludonan ku e pèrdè kinan. Ku e saludonan kaminda naturalmente e promé saludo mester ta pa nos amigo Romeo Tur ku ta afó i no por ta huntu ku nos awor aki. Nos ta bai wak kon nos haña e link pa nos paña Romeo tòg den den e programa pa nos por logra e parti aki. Nos ta sinti bo falta, hermano. Pero nos t'ei, nos ta sigui dal bai. Zaira Koster, bo nochi. Elgin Daal, bo nochi. Forsa, nos t'ei. Siman pasá djabièrnè i djasabra nos tabata na Plaza Bolivar i Plaza Brion. Caminda nos a encontra cu e consul venezolano, Maris, señora Marisol Gutierrez de Almeida. Tanto djabierne cu djasabra como djasabra nos a encontra cu otro y nos lo te atrobe pa dia 24. Hunto cu nan nos a topa cu Nelson Llores Matos, Nelson Llores Matos y Maxi de Groot. Un saludo pa tur e tres personanan aki cu nos ta tin un combersacion basta ameno cu otro riba Venezuela, riba Corsou. Banda di esey, atardi, dus despues di e conmemoracion of di na Plaza Brion, nos ta sinta hunto cu un amigo bieu cu nos ta tin, Bruno Leonora, ku tabata polis, Bruno Leonora, i huntu kuné nos ta tin Enid Locasius i Jeanette Sniphout di Politie Harmonie. Nan a toka, Bernadette van Heel, bonochi, danki pa bo sintonia. Nan a toka i. Nos ta gosa ora nan ta toka, pasobra nan ta toka hopi hopi bon e himnonan i loke nan tin ta trese dilanti. I un dje preguntanan di ami na nan tabata, Unda nos hóbennan ta? Unda nos hóbennan ta? I nan a kontestá mi bisa mi ku nos hóbennan ta tei, pero hopi di nan ta kore bai pasobra nan tin otro kos di hasi, otro kos nan nan ta destiná pa hasi, i dor di esei e Politie Harmonie a keda ku hende grandi so. I akinan nos tin ku hasi un apelashon hopi fuerte na nos músikonan hóben pa nan tambe por join Politie Harmonie, ku ta algu ku nos tambe mester den nos pais. Wewe Koos, bo nochi, danki pa bo sintonia. Stanley Josepa, na San Domingo, bo nochi, danki pa bo sintonia tambe. Otro punto ku nos tin ku djadumingo awor, djadumingo awor di dieskuater pa un or di merdia, nos ta na Radio Hoyer den e programa di Angelo Virgini. Pues sintonisá djadumingu un or na Radio Hoyer, kaminda nos lo tei pa duna tambe e pensamentu ku nos tin, no loke ta pasando, pero loke ta bai pasa, loke mester bai pasa ku nos Kòrsou, kaminda abo mester ta partísipe den tur kos ku nos ta hasiendo pa Kòrsou. Ta kambio mester tin, ta kambio mester logra pa nos por bai dilanti i poniendo tur e kosnan malu un banda pa e kosnan bon so wòrdu edifiká. I naturalmente dichonan. E dichonan ku nos tin ta ohalá, ohalá atrobe, mare atrobe, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvinir, nos bienestar i asta nos bibamentu huntu ku otro lo ta. Anto t'esei nos ta anhelá, pa nos ta huntu trahando ku otro pa nos por logra un mihó Kòrsou. Pero si bo keda atras, si bo keda skonde, si bo no lanta òf reakshoná òf sali pa edifiká e pais aki, anto eri en bèrdat nos ta sigui degenerá kaminda nos tur lo ta e pèrdedónan hopi grandi. E otro punto ku ta, nada ta kambia. Nada ta kambia si nos no kambia nos mente, nos mentalidat i nos forma di pensa. Nos mester kambia nos forma di pensa. Ainda nos ta esklabo, ainda nos ta mendigo, ainda nos ta dependiente. Kaminda nos mester ta independiente. Anto ora nos ta bisa, si nos no aktua, si nos no lanta, si nos no bini huntu pa planifiká, pa organisá, pa strukturá un mihó Kòrsou, nunka nos lo kambia e pais aki pa e bon. Ketu bai lo nos keda dependiente. Ketu bai nos lo keda ku man habrí pa tuma, tuma, tuma. Anto e responsabilidat ku nos mes tin, ku nos mes mester tin, no t'ei. Anto esei ta kambionan ku nos mester yega n'e den nos komunidat, den nos pais. I nos ta bin bèk riba e parti ei ora nos trese trobe e plannan ku nos tin pa abo. Nos tin hopi aña, hopi tempu ta papiando riba kosnan ku ta malu. Anto awor aki nos tin ku papia riba kiko nos tin ku hasi pa drecha e kosnan malu, pa koregí e kosnan malu. I si nos no hasi nada, ya, ya, ai nos, ai nos. Esei ta úniko kos ku nos por bisa, ai nos. Nos ta papiando di Bukele, nos ta papiando di Traorsi, pero nan ta den nan pais, nan a hasi huntu ku nan pueblo, huntu ku nan hendenan. Aki nos ta ketu bai ta yama riba otronan. Nan mester bini aki bin hasi, anto unda nos responsabilidat ta keda? Unda nos unda nos mes ta pa nos por lanta i reakshoná i hasi e kosnan pa nos por yega na e kambionan ku nos mester den nos komunidat aki? Ketu bai nos ta papiando riba e kosnan aki. E no ta un krítika. Un kritika destruktivo, pero un kritika pa lanta abo. Un wake up call pa abo. Si nos keda sintá den nos kurá, den nos balkon òf den nos nos kas i nos no hasi nada, nos lo degenerá. Nos lo sigui degenerá manera nos ta bayendo kaba. Ya kaba Hulanda ta tumando medionan Medidanan pa en bèrdat enkapsulá nos. Si nos no hasi nada, nos ta keda dependiente i nos lo bira pió ku Boneiru. Boneiru ta sklamando awor aki. Boneiru ta sklamando. Nos tambe ke bai den e direkshon ei òf nos ke kambia e situashon? Kambio nos mester pa nos por logra un mihó Kòrsou. Nos ta bai break awor aki y esaki ta den e serie cu nos ta papia, nos ta presenta, esaki ta di tres programa cu nos ta bai dedica riba e plannan cu nos tin pa abo. Nos ta yama, nos ta pone e radio habri, e telefon habri pa duna bo pensamento. Nos ta papia riba den plenchi, pero nos no ke tende loke nos nos no ke tende loke tin mester mester wòrdu tresé dilanti. Nos no ta tende kon nos mes mester yuda otro pa nos por kambia e situashon malu ku nos ta den. Pero aparentemente e situashon ta bon. Aparentemente e situashon ta bon. Nos tin nada di keha. Tur kos ta bayendo bon. Esaki tambe ta un wake up call. Abo ta haña ku kos ta bayendo bon manera nos ta bayendo, kaminda preisnan ta sigui subi, anto nos salario ta keda meskos. Niun hende no ta sali na nos defensa, ni nos mes no ta sali na nos mes defensa. Nos tin ku para wak na kantu. Anto ora nos para wak na kantu i nos no join i nos no drenta den e trein òf e wagon ku ta koriendo, nos tur ta keda tras, nos tur ta keda desampará. Pero e frustrashon lo no ta pa ami. E frustrashon awor aki ami tin pasobra nos no ke hasi nada pa nos mes kousa. Pero, nos tin un amigu ku yama Ashley Mauricia ku awor aki tambe ta kuminsá sinti e flamnan. Anto e ta kuminsá ta papia. Pero e nivel ku Ashley ta den awor aki amo a pasa kaba. I mi no tin renkor, mi no tin, mi no tin preokupashon pa mi mes. Pasobra mi sa ken ami ta, mi sa unda ami ke bai. I esei lo sosodé. Pero mi ta sigui papia. Mi no ta give up. Mi no ta rindi. Mi no ta tira serbète den ring. Tanten ku abo t'ei huntu ku mi. Pero si abo pone mi un banda, en berdad mi tin ku hala kita. Mi tin ku hala kita pasobra abo no no ke, abo no ta dispuesto, abo no ta komprometé bo mes pa hasi algu pa drecha nos pais. Nos ta bai break awor aki i nos ta bin bek ku e plannan ku nos tin pa abo. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Derly. Derly ta tumando over pa Grafa y nos ta sigui dal bai. E plannan cu nos tin pa abo. Un pregunta nos tin pa abo y contest'e pa bo mes. Con abo ta kere cos por cambia? Si bo ta haña e kosnan ta bayendo malu, kon abo ta kere ku kosnan por kambia? Si e kosnan ta bai bon pa bo, ya, anto rei no tin kontesta. Pero ami sí ta bisa mi pensamentu ku kosnan ta bayendo malu i solamente si nos hasi pa logra e kambio lo ta posibel pa kos kambia. Anto esei nos tin ku hasiel huntu. Ta p'esei nos ta papia riba nos no por lucha pa bo sin abo. I ta p'esei nos ta hasiendo yamada ketu bai. Nos ta yamanda abo. Nos ta buskando abo pa abo join e trein ku ta koriendo pa kos drecha. I ora nos mustra ku kos ta kos por drecha, bo ta mira ku otronan tambe lo join. Pero a lo ménos un par di nos tin ku kuminsá. Anto e drùpel ku ta kai den awa ta pone ku e rempelnan den e awa ta bira mas grandi. Anto dje forma ei nos lo por logra un mihó Kòrsou. Hopi hende bisa òf. Gilbert Espacia, bonochi, danki pa bo sintonia. M'a sinti bo falta un par di siman. Tur kos bon. Nos ta puntra nos mes, Kiko nos ke? Na unda nos ke bai pa yega? I tin hende ku ta bisa, No, laga tur hende hasi nan kos, anto despues nos ta mira unda ta yega. Ok, bon bon. Anto nos ta wak unda nos ta yega. Pero si nos wak e parti ei i si nos bai tras di esei, nos lo por hasi loke nos ta haña ta bon, pero na final lo ta desòrdu. Pasobra nos tur ta hasiendo manera nan ta bisa na hulandes, Nos ta birando manera kip zonder kop, anto nos ta bira manera kipnan ta kakel, anto sin sa kiko mester hasi. E dianan aki tin futbol, manera ayera tur kaminda tabata ketu pasobra futbol tabata den. Anto mi ke usa e ehèmpel ei. Si un tim di futbol subi tereno, Anto e trenador of e direktor tékniko bisa nan, Kada ken hasi loke bosnan ke hasi pa hinka gol. Nos ta kere ku lo por hinka gol riba nos mes? Pas, ami no ta kere. Pasobra nos lo ta kada ken ta riba su mes, buskando su mes kos pa hinka gol, anto e otro parti si Tin un tim ku lo hinka gol den nos. Anto nos lo ta deskabayá bringando ku otro, bringando p'e bala, pa nos haña bala pa skòp. Anto akinan nos ta bisa, nos tin ku prepará, nos tin ku planifiká, nos tin ku plania un strategia kon nos ta yuda otro, kon nos ta hunga ku otro komo un tim pa nos por logra hinka gol. Pasobra ora nos hinka gol, mas tantu gol nos hinka, nos tin e viktoria. Anto ta esei nos tin ku hasi. Ke men, bida ta duna bo tur e kosnan aki. Bida ta duna bo e forma kon biba, kon planifiká, kon strukturá, kon organisá. I ta esei ta loke nos tin ku hasi. The Man of God, Henry Cordados di Filipinas, danki pa bo sintonia tambe. I ta esei ta e punto ku nos ta diferensiá ku e e pensamentu ku ta bisa laga tur hende hasi, anto ora nos yega, yega na unda? Ora nos yega nos lo sa kiko mester hasi. Anto ami ta bisa lo ta un desòrdu, pasobra nos lo no tin, lo nos no sa kiko nos mester hasi i nos tur ta divergisá. Nos tur lo bai nos kamindanan i nunka nos lo no tin e union ku nos mester tin pa nos por logra un mihó Kòrsou. E ta mesun kos den bo kas, ta mesun kos na bo trabou, ta mesun kos unda ku bo bai. Si bo no bini huntu pa bo por papia, plania, organisá, nunka lo nos no por yega na un final korekto òf bon. Ta p'esei nos ta papiando ke tu bai riba bini huntu. Bini huntu pa sinkronisá, pa organisá. Mi ke duna, Frankie Lopez bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Mi ke duna un ehèmpel den un app group, hopi krítika, hopi palabra, manera mi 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 amigu Winnie Paulo semper ta bisa, hopi palabra ta boroto. Anto ke tu bai nan ta papiando riba yen kos. Anto ora mi a drenta, mi a bisa nan, mi a manda un app, un mensahe bisando ban sinta huntu pa nos por planifiká, organisá e direkshon ku nos ke i mester bai. Esei a pasa un siman i mei pasá. Tur hende keda ketu. Niun hende no a reakshoná e ora ei riba e mensahe ku ami a manda pa nan. E pensamentu mesora ta bini, Ta hopi akadémiko tin den e grupo. Hopi hende ku kier sa ku nan ta pensa bon, pero e pensamentu ei ta pensamentu di buki. pero no pensamentu di bida. Anto ta einan nos mester yega, si nos no bini huntu pa nos por planifiká, organisá un mihó Kòrsou, nunka Kòrsou lo no drecha, nunka Kòrsou lo no bin bèk riba e nivel, e nivelnan ku e tabata i asta surpasá e nivelnan ei. I ta p'esei nos ta kinan tur siman. Pasobra nos kurason sí ta ku nos pueblo. Nos kurason sí ta pa nos tin un bon Kòrsou. No pa nos so, pero pa nos esunnan ku ta bin despues di nos. Pa nos por duna nan e instrumentonan kon nan tin ku sigui i no laga nan hasi loke nos mester a hasi. Nos mester duna e guia. Manera un minister dia dos di juli a presentá. El a bisa, Mester skucha e hóbennan. Mester sa kiko hóbennan ta hasi. Mester duna hóbennan e chèns pa papia. Pero ta ken ta esun ku tin ku duna hóbennan guia? Ken ta esunnan ku tin ku dirigí e hóbennan, duna nan un bon edukashon respetuoso, responsabel i pa nan por bira e siudadanonan bon den nos komunidat? Ta nos komo grandi Pasobra e eksperensia ku nos komo grandi ta tin i tin, nos mester pasa e kosnan bon over riba nan i no laga nan yega pa loko. No laga nan haña i investigá i haña kosnan di nan mes. Pasobra e peer e peer pressure ku tin ta pone nan desviá sigur. Anto ta nos mester duna nan e guiansa, pero nos mester hasi e kosnan bon promé. I si nos no por hasi e kosnan bon, nos no por siña, nos no por eduká esnan ku ta bini despues di nos. Ta p'esei den Skritura ta bisa, Eduká, siña, e mucha e kosnan bon na chikitu, Dia ku e bira grandi, lo e no lubidá e kosnan bon ku bo a siñ'é. Anto einan nos mester ta pa nos por logra tur e kosnan aki. Di manera nos a bisa, hopi hende ta papia, hopi hende ta den talk show, hopi hende ta papia nan kosnan, pero nos por bisa pa loko. Nan ta papia di pasado. Nan ta papia di kosnan ku a pasa. Nan ta zundrando esnan ku ta hasi òf sea bon sea malu. Nan ta kritiká. Pero nos no ta siña, nos no ta lesa, nos no ta buska informashon pa nos sa si en bèrdat nos ta pensando bon si òf no. Anto einan e punto ta. Otronan ta papia riba Bukele ku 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 Traorse di Afrika. Ta yama nan, Bukele mester bini aki na Kòrsou. Pero Bukele no por bin aki na Kòrsou. E ta na Salvador e ta. Nos ta akinan na Kòrsou. Ta nos tin ku hasi e trabounan, e e e e trabounan, e tareanan pa nos por edifiká nos pais aki. Ta nos mester hasié i no kore skonde tras di otronan, di otro paisnan. Na Hulandes nan ta bisa, Wij moeten onze eigen boontjes doppen. Nos mester hasi. No laga otro hasi pa nos. Ta mesun kos ku den bo kas e ta bruá, anto bo ta laga otro hende bin bisa bo kiko bo tin ku hasi den bo kas, anto abo ta bira opsoleto. Abo ta bira opsolete, si bo ke òf nò. Anto dor di esei nos mester wak kiko nos ta hasi. Nos tin ku organisá nos mes kas, sí, pero nos tin ku kuminsá na nos mes organisá nos mes promé. Personalmente nos mester wak unda nos ta bayendo robes, kiko nos ta hasi bon, kiko nos ta hasi malu. Anto un dje puntonan mas kardenal ta, ta e rèspèt ku nos mester tin pa otro. Otro otro parti kardenal ku nos mester ta, nos no mester ta kontradisiendo otro ketu bai. E di tres, e responsabilidat ku nos tin ku karga. E di kuater, sirbi nos a bini pa sirbi otro. Nos mester t'ei pa otro. Anto ora nos t'ei pa otro, nos por yuda otro pa bai dilanti. No ku ta ami, ami so mester hasi pa ami, anto pusha abo un banda. No! Huntu nos mester logra edifiká e kosnan ku nos tin. Nos mester duna balor na loke nos tin. Papiando di balor, nos tin un minister ku no tin balor pa su pueblo. El a papia riba Curoil. Ku Curoil no tin hende pa hasi e trabou ku e otronan ku nan a buska si tin. I nos a komprendé ku Curoil sí por a hasi e trabou ei, pero no a duna Curoil e trayekto aki. A bai hasi otro kos. E mesun persona minister aki ta deskabayando, despresiando, menospresiando su hendenan, nos hendenan den nos pueblo, pa logra, pasobra e sa mihó ku tur. Anto nos ta papiando di un pensamentu di narsista. E so sa mihó. Na lugá e duna su su hendenan e oportunidat pa bai splika, por ehèmpel, kon mester kore rotonde òf kon mester kore sierto kayanan, e mes ta bini bin hasi, e mes ta bin splika. Anto ekspertonan mes e no ta kere den nan. Ta e mester hasi tur e kosnan ei. Den nos pueblo hendenan ta lanta ta papia riba bini ku nan pensamentunan, nan sugerensia, nan proposishon, pero nan ta wòrdu kalifiká komo eksperto di awa dushi. Asina nos ta balorá nos mes hendenan? Asina nos ta duna elogio na nos mes hendenan? Asina nos ta skucha, nos pone orea na e loke nos hendenan mes ta trese dilanti? Mas tantu konsehero tin, mas mihó e kos por bai. Anto huntu nos por logra yega na e kosnan ku nos mester. Anto akinan atrobe nos mester trese dilanti. Si nos ke bai dilanti, nos mester ta dispuesto pa bai dilanti. Nos mester ta komprometé nos mes. Nos mester komprometé nos mes pa e trabounan ku mester wòrdu hasí pa nos por bai dilanti. No ku nos so tin ku hasi, no. Nos mester buska yudansa, sí. I den pueblo tin hopi hende ku tin e pensa, tin bon pensamentu, bon idea. Pero ora nos ta pone nan un banda, anto e ora ei nos no por logra haña un bon pueblo, nos no por haña un bon pais, nos no por haña un bon nashon. Enton esei ta e problema ku nos ta pasando den den nos pais. I ta p'esei nos ta papiando aki pa nos por bini huntu. Den un den algun programa anterior nos ta tin Reno Yanga i i Vally Leonora den nos programa i nan a papia di huntu, nan a papia di Ubuntu i nan a logra den e grupitonan ku nan tin, nan a logra di ta independiente. Pero nan mester di otro, sí. Nan mester di nos tambe, sí. Nos tur mester di otro. I ora nos bai bek skucha kiko Vally Leonora a presentá, kiko Reno Yanga a presentá, anto nos mester kuminsá bira alentador, buska sa si en bèrdat nos ta kanando riba e kaminda korekto si òf no. Esei ta un introdukshon kòrtiku riba kiko ta pasando den nos pais. Nos ta buskando otronan su pensamentu i opinion pa nos por hasi uso di eseinan. Kaminda nos mes tin un mente, kaminda nos mes tin un pensamentu, kaminda nos mes por tin un opinion pa trese dilanti ora nos señalá, ora nos skrutiná, ora nos mira tur e diferente kosnan ku ta bin dilanti. Anto nos mes mester por analisá. Anto wak e konsekuensianan. Si bo hasi tal kos, tal konsekuensia bo tin. Si bo hasi tal kos, bo por yega otro kaminda. Anto te sete kosnan ku nos tin ku hasi. Anto ora nos yega huntu den un diálogo, nos por papia, deliberá riba diferente kosnan i wak kua ta e mihó ku nos kua mihó kua ta e mihó desishon ku nos por tuma pa nos por bai dilanti. Anto nos ora nos tuma e desishon ei, e desishon ta algu ku nos tur por para tras di dje. En bèrdat, no tur hende ke yega te na Oostpunt. Tin ku ke yega te na Punda so. Tin ku por yega te na Montaña so. Tin ku ke yega te na Oostpunt. Pero, nos tin ku duna kada ken e parti e parti di rèspèt pa logra haña. Ora e mira ku el a yega Punda, e lo mira ku e por yega Montaña tambe. Lo e mira ku e por yega Oostpunt tambe. Anto huntu nos ta karga ku otro pa nos por logra yega. T'esei ta e pensamentu ku nos ta presentando kada bia dilanti, pa nos traha huntu ku otro, pa nos por ta ubuntu ku otro, pa nos por logra e mihó Kòrsou. Riba e parti di e plannan ku nos tin, nos a kuminsá papia kaba riba kiko eigentlik nos ke logra yega. Awe nos ke papia riba tres nivel òf tres meta kardinal ku nos mester pap nos mester papia riba dje i yega n'e. Pasobra nos por papia riba kayanan, nos por papia riba hopi detayes, pero si nos no tin e parti, e totalidat, promé ku nos yega den detayes, nos no por logra yega. Anto pa nos, nos tin sigur tres nivel ku nos mester traha riba dje. E promé nivel ta orde op zaken, pone orde den nos mes kas, den nos kas ku yama Kòrsou. Pero nos tin ku kuminsá pone orde den nos mes kas ku ta nos kurpa promé, nos mente promé. Anto despues, ora nos bai pafó, nos por sa kon nos por drecha e kosnan ku ta malu eifó. Anto asina nos tin ku yega, asina nos tin ku yega na un Kòrsou ku ta di nos tur, kaminda kos bon so ta ta tumando lugá. Anto tur esunnan ku ta hasiendo fechoria, tur esunnan ku ta hòrtando nos, tur esunnan ku ta hasiendo kos malu, mester wòrdu eliminá, mester wòrdu poné un banda, òf, mihó bisá, mester wòrdu siñá, mester wòrdu duna e toolsnan pa nan tambe por kana den e kosnan bon. Ku un enseñansa, un edukashon bon nan mester haña a base di ehèmpelnan ku nos ta duna nan pa nan tambe por kana, manera nan ta bisa na hulandes, in het gareel, kanando manera mester ta. Kaminda nos no ta kohe kos di otro, kaminda nos no ta bati otro pa kibra, kaminda nos ta manipulá ku otro. Pero kaminda nos ta traha ku otro huntu pa nos tur logra un mihó Kòrsou. Mi ta bin bèk kada bia riba un mihó Kòrsou, pasobra t'esei nos tur ta anhelá i nos tur mester por logra yega e parti aki. Banda di orde op zaken, nos ta bin bèk riba e e diferente detayes, e diferente puntonan ku nos ta papiando riba dje den orde op zaken. E plan pa Kòrsou. Nos mester tin un plan pa Kòrsou. Nos mester sa unda nos ta bai. Nos mester sa kiko nos ke. Anto, si nos tin hopi grupo ku hopi pensamentu, e gruponan ei mester bini huntu pa nos por sinkronisá tur e puntonan, tur e ideanan, tur e opinionnan. Pa nos por sinkronisá tur e kosnan aki den un liña kaminda nos tur por para tras di tur e kosnan aki. Un ehèmpel mi por duna, nos por por ta, por ehèmpel nos tin tres kuater sindikato den enseñansa. Insólito! Ta un sindikato mester tin. Kaminda nos mester ta huntu trahando riba enseñansa, riba porvenir di e mucha i di e maestronan. Natural. Den polis, den polis tin komo sinku sindikato. Kaminda nos mester tin un sindikato. Nos tur ke bringa, nos tur ta bringando pa e mesun kos, tòg? Anto e ta huntu nos tin ku hasié. Nos tur ku ta den e gremio ei, nos tur mester traha na bienestar i porvenir di e gremio ku nos ta den. Mi tabata den un komishon kaminda anto mi tabata presidente di ambtenaar ku meneer di skol i mi a presentá e parti aki kaminda uní. nos mester ta. I kada gremio mester tin su gremio ku e por entrená, ku e por praktiká den, ku e por tuma, hasi i hasi e loke mester sosodé ku e hendenan den su gremio. Gobièrnu a aseptá, a tuma e plan. Pero e plan a disparsé. Ami sí tin e plan ainda. Pero e plan a disparsé. Pero ainda e plan ei por ta riba mesa, pasobra t'esei nos tin ku hasi. I no pa sindikatonan ta bringando otro ketu bai. Bringando otro pa e mesun kousa. Buskando pa hòrta miembro for di otro. Pasobra mas tantu miembro mi tin, no importá di unda nan nos a saka nan, pero nos ta esunnan mas grandi. Anto ta esei ta sindika, esei sindikatonan ta hasi tambe. Ke nos tin ku bai wak kon nos tin ku forma, reformá tur e kosnan aki pa nos por logra. I e di tres kos ta independensia. E independensia ku nos mester ta Kòrsou. Kaminda nos mes mester para riba nos mes pia, den nos mes sapatu. Pasobra ta nos Kòrsou i otronan no mester bin disidí riba nos kiko nos tin ku hasi, unda nos tin ku pone e e frigidèr òf unda nos tin ku pone stof. den ku nan ta bisa e mester ta den sala, anto nos no tin nada di bisa. Nos mester sa unda nos ta pone nos frijidèl. Nos mester sa unda nos ta pone nos stof. I no ta otronan djefó mester bin bisa nos kiko nos tin ku hasi. I manera nos amigu Romeo Tuur ta bisa tur ora, If you don't abide by our rules, get the hell out of here. Anto ta esei nos tin ku wak. Nos mester ta pará den nos mes sapatu. Nos mester ta pará riba nos mes pia. Nos mester por disidí pa nos den nos mes kas. I einan nos mester ta. No pa ora un partido polítiko papia riba bas den nos mes kas, anto e ta hancha ophoude ketu bai pa Hulanda. Insólito e kosnan aki ta. Ora nos papia riba e kosnan ei, mi ta pensa riba mi mes. Ku semper mi tabata pensa riba kambio pa bon. Kambio pa bon. Pero durante añanan mi a ripará ku e forma ku mi tabata hasié no tabata esun mihó. No tabata esun mihó. Pasobra mi tabata grita, mi tabata bati man riba mesa, pasobra loke ami ta ke t'esei mester a pasa. Den tur manifestashon, den wèlga, mi tabata eerste bank, eerste rij, pasobra nos mester a gana. I akinan nos ta bin bèk riba e e un dje dichonan ku nos ta usa, ku ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. I pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa, nos forma di nos mente, nos mentalidat, nos forma di pensa. Nos mester kambia, i ami a kambia nan. Pasobra na lugá di grita bati man riba mesa, lugá di bai riba kaya, kaminda bo ta haña bo ku partidonan kontra di otro, gruponan kontra di otro. No. Ban sinta papia pa nos por logra. Ban sinta papia pa nos sa unda nos ta bai. Ban sinta papia pa wak kiko nos ke i unda nos ke yega. Ban sinta papia amenamente ku rèspèt pa otro, dialogando ku otro, sin agenda skondí, sin manipulashon, sin mustra ku ami ta mas ku abo òf ami ta presidente i abo no tin nada di bisa. No! Huntu, Ubuntu, nos tin ku hasi tur e kosnan aki. Anto m'a kambia. A base di e konosementu ku m'a haña durante bida, a base di e eksperensia ku m'a pasa den den diferente dje e e departamentunan ku ami tambe a militá. I mas aun e Kombersashonnan ku mi ta tin ku hende i te ainda ku mi tin ku hende ku mi por papia dje forma aki awor aki. I a base dje kosnan ei mi por papia i bisa ku nos mester por yega na kambio. Nos mester por yega na kambio. Hopi biaha nan ta bisa kambio ta trese resistensia. No! E ta e ta trese resistencia pa esunnan cu ke keda den nan comfort zone cu nan tabata of nan ta. Esey, nan ta bay contra di e cambionan, pasobra ora bo ke haci cos pa bon, cambio pa bon, bo ta logra caminda un grupito ta bay, pero un otro grupito cu ta mira ku loke e tabata haña, loke e tabata gana, ta wòrdu kitá fo'i dje, anto e ta bai kontra. Pero e manera ku e tabata gana e kosnan no tabata suna mas korekto, pió ainda pa e bringa kontra bo. Anto einan nos ta yega kaminda nos ban, nos tin ku kambia nos pensamentu. Ban traha ku otro. Ban forma diálogonan, pensamentunan huntu pa nos por logra un pensamentu, un opinion, un direkshon pa nos por edifiká e pais aki komo un bon. Nos tin hopi nashonalidat riba e lugá aki. Anto tur e nashonalidatnan aki mester sa ku ta na Kòrsou nan ta i si ta na Kòrsou nan ta, nan tur mester ta huntu ku tur esnan otro ku ta na Kòrsou. Kaminda tur e nashonalidatnan aki mester por traha ku otro, mester por sinkronisá ku otro, mester por respetá otro, mester por tolerá otro, mester por soportá otro i tur e kosnan aki ku nos mester hasi huntu. Einan e ubuntu di di Vali ku Reno ta ta saliendo. Huntu nos por logra tur kos. Huntu nos por tur kos. I manera e dicho den e Skritura ta bisa, nos por tur kos den nòmber di Kristu Hesus. Nos por tur kos! Basta nos bini huntu, basta nos ta huntu. Awor nos por haña tur kos ora nos hasi malu i nos por haña ora nos hasi bon. Pero nos no ke papia riba e kosnan malu, nos ke papia riba e kosnan bon. Nos por tur kos pa logra e bon. Esei mester ta den nos mente. Den bon nos mester hasi tur kos. Bon pa tur, sirbiendo otro, yudando otro, koperando ku otro pa nos por logra. Esei tambe ta un otro parti riba e pensamentunan di e nivelnan ku nos ta papiando riba dje. Pone orde op zaken. Pone e kosnan kana manera nan mester kana. I si nos ta koriendo pasa dor di lus kòrá, e konsekuensia mester ta pa abo. I bo por rabia pasobra bo a falta rèspèt di e regla ku tin ku den lus kòrá bo tin ku para. I si bo pasa den nan gará bo, e konsekuensia ta pa abo, no pa otro hende, pa abo. I si nos tin reglanan, nos tin ku kumpli ku e reglanan ei. Nos tur, i si abo no ta kumpli ku regla i otro bisa bo ku bo no ta kumpliendo ku regla, bo tin ku aseptá i kambia bo mente, kambia bo pensamentu, kambia bo forma di biba. I e ta esei nos ta papiando riba dje. Den e plannan ku nos tin pa bo, nos ta papia riba kon nos ta kere e barionan mester ta, nos ta papia riba kon nos mester kambia nos sistema i struktura elektoral. I esei nos ta papiando riba ora nos papia riba orde op zaken. Orde op zaken ta nifiká kambio di nos sistema i struktura elektoral. Nos tin un pensamentu riba esaki, pero ta huntu nos tin ku papia pa nos por sa si nos ta bai den bon direk e mesun bon direkshon òf no. Kondishonnan, kondishon di i funshonamentu di nos representantenan, nos parlamentarionan i nos ministernan, sí, nos a papi'é siman pasá den kua direkshon nos ta pensa. Drechamentu i funshonamentu di nos barionan, i no solamente di nos barionan, di nos hendenan ku ta bibando den e barionan. Esei nos ta papiando riba dje. Ku a lo ménos nos mester tin un bon relashon ku otro, a lo ménos nos mester por konosé otro, a lo ménos nos lo tin e ora ei un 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 protekshon sosial. Algun, esei ta algun di e pensamentunan ku tin. Nos tin pensamentu riba esakinan. Pero si nos no papia riba e kosnan aki, nos no por logra nan tampoko. Promé ku mi lubidá, Unia ACL Curaçao, danki pa bo sintonia. I ora nos sigui, nos tin ku papia riba den orde op zaken e restrukturashon di nos NV-nan. E NV-nan ei ta hasiendo nos malu. E NV-nan ei. Ta hinkando sèn den saku di hendenan ku no mester haña e sèn ei. I nos mester restrukturá e kosnan aki, kambia nan. Polítikonan ta dunando nan hendenan, nan fanátikonan òf esunnan ku hasi e trabou den kampaña pa nan, un chèns pa drenta den e NV-nan pa nan gana sèn. Pero di e e e e e empresa hopi bia nan no sa nada di dje. Anto ta director ta tuma decision riba nan y nan ta acepta. Ta pesey nos curason no por ta cu e pueblo. Ta pesey nos no por haci nada pa cambio pa e pueblo. Pasobra otronan ta tuma e desishon, anto nos ku no tin e komprendementu, nos ku no sa kiko ta tuma lugá den e empresa, ta laga e kosnan bai manera nan ta bai. Ta p'esei mes e preisnan no por baha. Ta p'esei mes e preis di awa ku koriente ta sigui subi. Pasobra nos no ta hasiendo e kosnan bon, nos no ta hasiendo e kambionan ku nos mester pa en bèrdat nos por baha tarifanan di gas, di di koriente, gasolin, etsetera, i awa, etsetera. Nos mester restrukturá i kambia e kosnan aki na benefisio di e pueblo. Nos mester inisiá un enseñansa di nos pa nos. Un enseñansa di nos pa nos. No un enseñansa kopiá òf un enseñansa tumá for di otro. Nos mes mester tin nos mes enseñansa. I pa nos logra un bon enseñansa, naturalmente nos por bai aki, bai aya, bai aya. Tur kaminda pa nos wak kiko ta e kosnan bon ku nos mester pa nos enseñansa, pa nos muchanan por bai dilanti. Anto ta esei nos tin ku hasi. Nos por ta independiente, sí, pero nos mester di otronan kon ku bai bin. Den nos mes kas nos ta tuma desishon. Anto nos ta tuma konseho, sugerensia, opinion, pensamentu di otronan pa nos por hasi algu ku ta bal la pena pa nos hendenan. Nos mester forma nos mes hendenan. No laga invershonista so bin. Nos hendenan mester wòrdu formá pa nan, nan ta papiando di trabou, pa nan por hasi algu pa nan por biba fo'i dje, algu ku ta den nan pashon, algu ku ta den nan talento. Kaminda e ekonomia ta drei riba loke nos ta hasi pa nos mes hendenan. Ta esei ta e direkshon ku nos tin ku bai. Ta esei ta e direkshon ku nos tin ku kohe pa nos por logra e partinan aki. Forma nos hendenan. I no laga nos hendenan desampará, sin trabou, sin, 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 sin pariba ni pabou. Nos mester sòru pa nos por hendenan por haña algu pa hasi, kaminda nan por biba for di dje legalmente i na un forma korekto. Na un forma legal, na un forma ku nan ta bisa, nan por bisa nan ta orguyoso di loke nan ta hasiendo, pasobra nan ta hasiendo algu pa nan mes porvenir, pa nan mes bienestar, algu ku nan por nan por bisa ku hey, mi ta hasiendo algu pa mi mes i no otro pa hasi pa mi ke tu bai. Akinan nos ta bin bèk riba e piskanan. No duna e pis, no duna hende piská tur dia. Siñ'é piska pa e mes bai buska e piská. Siñ'é hasi algu pa e mes por hasi, pasobra e ora bo ta digno, e ora bo ta bira digno di di ta un un hende digno di bo pueblo, di bo komunidat, pasobra bo tambe ta hasiendo algu ku bo sa di dje, ku bo tin pashon p'e i bo tin talento p'e. Tin e sete puntonan ku nos mester traha riba dje, i nos mester traha huntu riba esakinan. No ta. Huug Lopez ku Romeo Tur ku ta papiando aki tur siman mester hasi i otronan tin ku kore nos tras. No! Huntu nos tin ku traha riba tur e kosnan aki. Tur hende mester por trese e granito di pensamentu, di opinion, di idea ku nan tin pa por logra yega na e partinan aki. I akinan e barionan ta haña e ròl importante. Pasobra den e barionan nos ta logra unifiká e pueblo. Den e barionan nos ta logra unifiká e e relashon ku otro, e fanatismo di e bario, di bo bario, kon abo ta orguyoso di bo bario. Esei nos tin ku logra, esei nos tin ku hasi pa nos por logra. Kaminda si nos ta di Jong Colombia, nos ta bibando na na Boca Samí, nos ta di Jong Colombia, nos tur ta fanátiko di Jong Colombia, ora nos bai hunga kontra di Vesta, di Santa Maria òf ta di Buena Vista, nos ta topa ku nan fanatikada i nos ta yena nos stadionnan i di forma ei nos ta logra e profeshonalismo di futbòl mas tantu posibel. I nos por hasiel ku beisbòl, ku futbòl, ku tènis, ku tur e kosnan aki di nos barionan. Esaki ta pensamentunan ku nos tin pa e kambionan ku nos mester yega den nos komunidat. E plannan ku nos tin pa bo, pero nos tin ku papia nan. Ta p'esei nos a pone den plenchi pa nos por bini huntu, pa den plenchi nos papia riba e diferente kosnan aki pa logra yega e unidat. E union, e ubuntu ku nos mester tin pa nos ta yu di Kòrsou. E plannan pa Kòrsou, e plan pa Kòrsou. E plan pa Kòrsou kaminda nos tin ku traha huntu riba esaki. I manera nos a presentá na kuminsamentu, ora nos ke traha, nos ta traha huntu riba e kosnan aki, no a base di divishon, no a base di desunion, pero a base di union, a base di union, kaminda e sindikatonan ku tin, e sinku sindikatonan den polis mester bira un sindikato. E kuater òf sinku sindikatonan den enseñansa mester bira un sindikato. Anto e ora nos por logra e pensamentu. Pero esaki ta un pensamentu preliminar. Pa nos por logra yega, pa nos por yega na un komunidat ku en bèrdat no tin mester di sindikato, no mester di gobièrnu, no mester di nada di e kosnan pasobra nos sa kiko nos ke, nos sa kiko nos ta hasiendo i nos sa unda nos ta bai. Pero e plan di Kòrsou, e plan pa Kòrsou mester ta ku nos tur ta na altura, nos tur ta al tantu, nos tur sa e direkshon ku nos na Kòrsou ta bai pasobra nos tur a yuda traha riba e plan aki pa nos por logra un mihó Kòrsou. Anto ora nos por yega na e independensia pasobra ora nos sa esei niun hende no por bin bisa nos kiko nos tin ku hasi den nos mes kas pasobra nos ta bas den nos mes kas i ta nos tin ku hasi e trabounan aki. I e dependensia nos ta tum'é. Nos no tin mester laga nan mand'é pa nos. Nos mes ta tum'é. Anto den e independensia nos ta papia riba e para den nos mes sapatu i nos ta papia riba e reparashon ku nos mester haña. Pasobra Hulanda debe nos. I pa nos ekonomia subi, e reparashon ei tambe ta unu ku lo por yuda nos den nos partinan. Hulanda mester respetá nos meskos ku nos tin ku respetá Hulanda. Aki nos ta papiando atrobe ku nos no por ta kolonia. Nos no por ta outónomo den Reino. Òf nos ta outónomo òf nos ta den Reino. I ami no ke ta den Reino. Ami ke ta independiente. Ami ke ta independiente bas den mi mes kas. I t'esei nos tur mester ta. Bas den nos mes kas pa nos por logra un mihó Kòrsou. Hulanda a kibra nos for di otro, nos seis islanan a kibra nos for di otro pasobra nos mes hendenan a yuda Hulanda kibra nos for di otro. Polítikonan a bende i awor aki nos ta mirando kon nos polítikonan tambe ta trahando. duru duru pa bendiendo nos Kòrsou na nan. Pasobra nan mester di nos. Pero e politikonan ta bezig pa nan mes peyeho, pa nan mes saku. I eseinan ta kosnan ku nos tin ku kambia. Nos mester kambia pa nos ta base nos mes kas i no ta dependiente di niun otro pais òf niun otro nashon. Nos ta disidí den nos mes kas. Anto nos ta independiente siendo dependiente pasobra nos mester di otro, nos mester di otro su pensamentu, su sugerencia, su opinion. Sí, anto huntu nos por logra tur e kosnan aki. Gueranan ku ta tumando rònt mundu mester stòp. Sí, nos mester stòp di bringa pa poder i pa sèn. Nos mester stòp di hasi tur e kosnan aki i nos ta mira kon bon mundu lo drei. Pero, ainda tin hendenan, gruponan, nashonnan, paisnan ku kier sa ku nan ta doño di mundu i nan ta esunnan ku tin ku dominá otro partinan di mundu. Anto esei nos mester para den tòm. Nos mester bira e yu di Kòrsou ku ta bas den su mes kas. Independiente. I ta p'esei nos ta papiando riba e diferente nivelnan aki. E nivel di pone òrdu den nos mes kas. Nos tin ku pone òrdu den nos mes kas. I tur esnan ku ta hòrtando nos mester paga, paga bèk na esunnan ku nan a hòrta. Anto nos tin ku pone òrdu den nos mes kas. Pa nos por tin un pais na drechi, pa nos tin un pais ku ta di nos. Hulanda ta yama nos korupto, Hulanda ta stroba nos ekonomia, Hulanda ta stroba nos finansas i niun hende no ta para kontra di esaki. Niun hende no ta bisa nada, pero nos tur ta aseptá. Nos tur ta dobla rabu patras i nos ta kana bai, tapa wowo, tapa kara, i nos no ta hasiendo nada riba e partinan aki. Nos tin ku kuminsá, i ta awor. E ora a yega, i ta awor. Den plenchi. Atrobe nos ta bin bèk riba den plenchi. Ta tin algun hende ku a aserká nos, pero nos no a sigui, nos no a sigui ku e trámitenan pa nos por yega den plenchi. Pero nos tin ku kuminsá bai den plenchi anto purá pa nos por papia riba e plannan aki, pa nos papia riba e pensamentunan aki, pa en bèrdat pa otro aña yanüari nos tin un lista kla, nos tin un pensamentu riba esei pasobra nos a papia riba e kambio di sistema, struktura elektoral. I nos tin un pensamentu riba esei, ku no ta referèndum, pero un otro forma. No ta manifestashon, no ta para riba kaya, no ta wèlga, pero mentalmente nos mester kambia tur e kosnan aki. Nos mester sa unda nos ta bai, nos mester sa kiko nos ta hasi, anto huntu nos mester hasi tur e kosnan aki pa drecha, pa koregí, pa hasi bon loke ta bayendo malu. Esei ta e loke nos ta papiando riba dje tur siman. I den plenchi, yama sinku binti shete 83 56. Yama, forma bo grupo di bo famia, di bo bisiñanan, di bo di bo bo amigunan. Anto nos ta bin papia. Awor aki nos no por bai den profundidat, nos tin un ora so. I nos no ke tampoko bai den profundidat pasobra nos no tin respons aki. Na radio nos no tin respons. Nos no por mira bo pa papia ku bo. Nos no por tende loke bo ke papia òf bo body language kon bo ta manifestá bo mes riba e parti aki. Ta p'esei nos ta papia riba den plenchi, kaminda nos por ta sinta huntu, papiando huntu, dialogando huntu riba kiko e plannan mester ta pa un otro Kòrsou. Pa un Kòrsou diferente ku ta awor aki. Kaminda nos mester stòp di sklama, kritiká pa loko. Kaminda nos mester hasi e kosnan bon pa otro. Stòp di manipulá, stòp di kritiká, stòp di hasi kos malu ku otro. Anto e ora ei, stòp di ta koruptivo, sí. Anto e ora ei nos lo por drecha nos pais. Ami tin speransa. Mi tin e fe i mi ta deklará ku nos lo tin e pais bendishoná ku nos ta anhelá. Mi ta deklará esei den nòmber di Kristu Hesus, ku ora nos lanta, ora nos reakshoná i ora nos bini huntu pa nos por hasi e trámitenan aki, nos lo ta garantisá un mihó Kòrsou. E mihó Kòrsou ku abo i ami nos ta anhelá. I si tin hendenan, si tin parlamentario òf kua funshon ku bo ta den, kua trabou ku bo ta den, si bo no ta hasi e kosnan manera mester ta, e konsekuensia ta pa abo. No pa otronan, pa abo. Anto nos mester sòru pa nos tur kana den e liña, riba e liña, riba e kaminda korekto ku nos tur mester kana riba dje. Tin un dicho ku mi a tuma pa mi. Un par di aña pasá un hende a mand'é pa mi. Ora mi tabata papia riba e kosnan aki. Pasobra no ta awor nos ta papiando riba e kosnan aki. Nos tin hopi aña papiando pa nos drecha Kòrsou. Pero hopi fanátiko polítiko i hopi hende ku nèt ku sèn, ku poder, ku ta manipulá nos hendenan, ta strobando e kosnan aki. I ora el a manda e dicho ei pa mi, m'a kohe tene i m'a bisa, Sí, mi ta un di nan. E tabata na ingles ku ta bisando, The ones who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do it. Pues, e ta bisa na papiamentu, Esunnan ku ta dje loko ei pa pensa ku nan por kambia mundu ta esunnan ku lo hasié. Abo, ami, nos. Nos por. Si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kambionan aki na Kòrsou. Join e trein, join e bandwagon, join e trein, subi e trein pa nos por kambia tur e kosnan aki. I si nos hinka den nos pensamentu ku nos ta dje loko ei, ku nos por pensa ku nos por kambia Kòrsou, nos lo hasié. I mi ta deklará esaki den nòmber di Kristu Hesus, ku nos por, pasobra nos ke. Nos por, pasobra nos lo ta dispuesto. Nos por, pasobra nos ta komprometé nos mes pa hasi tur esakinan. P'esei, nos lo pa sigui papia riba dje. Ban p'e kambio. Ban pa e era nobo. Ban pa nos por logra un mihó Kòrsou. Ban pa nos tin un destino. Ban pa nos tin un meta. Ban pa nos tin un Dios. Esun ku ta yuda nos. Pero nos tambe mester karga responsabilidat pa nos tambe hasi. Pasobra si no e ta wak nos i si nos no ta move nos yangadó, nada lo no ya no lo kambia. Ta p'esei nos t'ei pa nos por karga responsabilidat, pa nos por hasi, pa nos aktua, pero nos mester bini huntu pa nos por logra e kambionan aki. I esei nos ta yama riba abo. Ban den plenchi, den kurá di kas. E plenchi ta den kurá di kas, den balkon, den parke, whatever. Yama nos, nos lo tei i nos lo kòmbersá mas profundo i nos lo tin mas tempu pa nos por profundisá riba e diferente plannan ku nos tin ku abo tambe por tin bo pensamentu pa presentá. Nos sí ta balorá abo. Nos sí ta duna abo e balor. Nos sí ta duna abo e elogio pasobra abo tin e kurashi pa bo hasi tur e kosnan pa nos logra e kambio. Einan nos ta. Pues, sinku 27, 8356. 5, 2, 7, 8, 3, 5, 6. App nos. App nos i nos lo kontestá bo i nos lo planifiká, nos lo prepará algu pa en bèrdat nos por bini huntu pa nos por yega na e kambionan ku nos mester pa otro aña. Otro aña tin elekshon. Otro aña tin elekshon. I otro aña kambionan mester bin. Si nos no bin ku kambio pa otro aña elekshon, nos lo keda kolonisá. Nos lo keda bou di e yugo kolonial di Hulanda. Pasobra 2030 nan tin tur kos prepará, òf 2027 nan tin tur kos prepará si nos no pone un paro na e kosnan ku ta tumando lugá. E onderlinge regeling ku mester bai shut, e koho ku mester bai shut òf den prullenbak pa nos por disidí riba nos mes aki na Kòrsou. I no pa Hulanda disidí pa nos kiko nos ta hasi. No pa Hulanda stroba e barko Bolivar, Simon Bolivar drenta pa nan duna elogio na Bolivar su rekonosimentu. Nan ta stroba turismo pa drenta den e forma ei, pasobra nan ta disidí ken ta drenta, ken no ta drenta aki na Kòrsou. Nan ta stroba nos ekonomia, manera nan a hasiel tur e añanan anterior. Nan a tuma loke tabata di nos ku yudansa di nos polítikonan. Anto nos mester kambia e kosnan aki. Nos mester kambia e kosnan aki pa nos por tin un mihó Kòrsou, kaminda nos ta disidí riba nos sèn, nos ta disidí riba nos turismo, nos ta disidí riba nos ekonomia, nos ta disidí riba e trabou ku nos tin, nos ta disidí riba tur kos, pasobra nos ta bas den nos mes kas. Einan nos ta. Djadumingu awor nos ta na Hoyer den e programa di Angelo Virgini. Unor, a komprendé unor e programa mester kuminsá i nos lo tei pa duna nos parti pa mustra e direkshon ku nos tin ku bai. Si pa sinku aña nos no a haña e oportunidat, awor ki nos ta hañando e oportunidat na Radio Hoyer serka Angelo Virgini. Anto nos ta bini pa nos ta yega na kambio pa e lugá aki. Kambio pa bon. Kambio pa bon. Huntu ku abo. Huntu ku abo so nos por logra e kambionan aki. Anto einan nos ta pa nos por logra. Pa novèmber, òktober, novèmber nos mester ta kla ku e lista ku nos tin den nos pensamentu. Pa na yanüari nos por entregá, yanüari nos por entregá e lista aki pa nos tur, pa nos tur vota riba e partido, e lis, no e partido, riba e lista ku nos lo tin pa nos por logra e kambio. I pa dia 25 di mart nos lo kanta viktoria, gloriando Dios, pasobra a base di e di Su pensamentu, a base di Su boluntat lo tin e kambionan i pueblo lo ta viktorioso. Pues, ta p'esei nos ta poniendo tur biaha bou di e e tópiko ku nos tin, Gloria na Dios, viktoria pa pueblo. Si nos duna gloria na Dios, si nos duna Dios Esun ku ta Todopoderoso pa kambia nos mente, nos forma di pensa, pa nos hasi bon pa otro, pa nos ta sirbidó di otro, nos lo logra e viktoria. E viktoria nos lo logra. Anto, manera nos ta bisa, kere te i tau ta bisa, Pas sea ku bo, regosihá, pasobra nos a vense. Nos a vense. No ku nos ta bai vense, nos a vense. I ora nos hinka esei den nos mente, ku nos a vense, ya kaba ba dal hopi stap dilanti den den e viktoria ku nos lo mester tin. Pues, pas sea ku abo. Regosihá, regosihá, lanta riba, nos a vense. I ta esei ta e último palabra ku nos tin pa awe. I djadumingu awor nos ta na Radio Hoyer serka Angelo Virgini un or di mèrdia i nos lo pens nos ta warda bosnan yamada na sinku dos shete ocho tres sinku seis. Pa nos por traha e plannan pa den plenchi. Seka abo. Abo ta yama nos. Nos, nos no ta bin si abo no yama. Abo ta yama nos planifiká ku bo amigunan, bo bisiñanan, bo, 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 bo amigunan, bo bisiñanan, bo famianan. Anto nos ta bini, anto nos ta papia riba e plannan ku nos tin. Anto e ora ei nos ta logra yega otro aña kaminda nos tur lo ta viktorioso, nos tur lo ta e ganadó, nos tur lo ta esunnan viktorioso, vensedó, nos tur lo ta ariba, nos tur lo ta dilanti. Kontando ku abo. Kontando ku abo nos lo vense. Nos ta vensedó. Nos tin e viktoria huntu ku abo, pasobra sin abo nos no por lucha. Te otro siman, ku Dios su poder, ora nos lo ta bek den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. I nos ta warda bo yamada pa nos por bini serka bo i bo famianan i bo bisiñanan i bo amigunan pa nos por papia riba kiko nos ke logra pa Kòrsou. Te otro siman ku e pas di Señor keda ku bo. Bye bye. E tempu i e.